Alhamdulillah, Abu ka neuteuka dan insya Allah ka troh lôn tuan lanjutkan peue atra nyang ka lôn tuan sampaikan. Ulang. Agama adalah satu aturan nyang neupeutrön lé Allah Subhanahu wa Taala dalam rangka untuk menghasilkan penilaian yang indah, di ateueh adalah penampilan yang indah. Manusia merupakan makhluk nyang neupeugét lé Tuhan indah dalam penampilan. Hana sempurna indah di dalam penampilan kalau hana indah di dalam penilaian. Penampilan itu adalah lahir dalam jasmani nyang deumah, sedangkan penilaian adalah, yang lahir adalah di dalam batin manusia. Sehingga dengan karena demikian, manusia yang indah di dalam adalah penampilan hana perbedaan. Apakah manusia itu mukmin atau manusia non mukmin? Apakah insan itu manusia yang taat atau manusia itu yang asi? Penampilan sama, bahkan di pandangan mata meubalek, leubeh tari dan leubeh ceudah ureuëng nyang hana Islam ketimbang ngon geutanyoe ureuëng Islam. Ini kesemuanya keindahan di dalam penampilan sesuai dengan khalaqna. Khalaqa nyang neupeugét lé Tuhan. Bék gadôh bak uram nangku. Insan itu makhluk. Khalaqa. Dalam bentuk makhluk itu adalah siapa pun dia ciptaan. Dan yang kedua, manusia itu adalah indah di dalam penilaian. Indah di dalam penilaian itu bukan dengan semata-mata teuka, tetapi indah penilaian itu dengan semata-mata meulakée, meudaleh dengan tamah ngon usaha. Sesudah Rasulullah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lalu di antara doa yang demikian le doa baginda Rasul, "Allahumma kama khalaqta, Allahumma kama hassanta khalqi, fahassin khuluqi." Ya Allah, lôn ka neupeugét jeuneh makhluk nyang teuindah di dalam keujadian atau peunampilan, fahassin khuluqi. Neupeujroh adalah peunilaian lôn. Kalau memang Nabi sendiri nyang neudoakan adalah untuk indah di dalam penilaian, indah dalam penilaian itu harus campur usaha. Tanpa usaha adalah secara kebiasaan syariat tidak akan indah dalam penilaian. Lalu mandum manusia hana ingin indah dalam penampilan, tetapi tidak indah dalam penilaian. Tetapi yang seharusnya yang diharapkan oleh manusia dalam penampilan dia memang sudah indah, tetapi yang kita cari adalah indah di dalam penilaian. Jalannya adalah Allah bicara sendiri jalan. Kalau demikian, jalan nyang ka neuatô lé Tuhan, jalan nyan tajak, jaminan troh. Jalan nyang ka neuatô lé Allah Taala, rot nan han troh, meunyoe jalan nyan tajak, sia-sia umu han troh. Jalan nyang ka neuatô lé Allah Taala bakri, yaitu yang pertama, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum," hingga akhir. Jalan nyak troh kepada keindahan, bukan pernah kepada keindahan kan semata-mata pilihan, nyak troh kepada penilaian dua. Pertama, alladzina amanu, dan yang kedua, manusia yang utul ilma. Baru bak ujong Quran darajat. Tanpa iman tidak indah di dalam adalah penilaian, tapi hanya indah di dalam penampilan. Tanpa ilmu tidak indah di dalam penilaian, tapi paling-paling juga adalah indah di dalam penampilan. Kalau demikian, ilmu dan agama itu kon neutiek lé Allah lam dada ureuëng nangku. Kon han sanggob nangku, tapi neupakai dengan usaha, dengan usaha, dengan usaha. Padit le hadis yang menyatakan, "Utlub, utlub, utlub," perintah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kembali kepada siapa itu Rasul. Rasulullah insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Nyan meunan makna rasul ataupun ureuëng beuet geukheun takrif, ureuëng geutanyoe Aceh kheun peue makna rasulun. Insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Dia adalah berangkat daripada manusia. Meunyoe na itikeuet Muhammad kon manusia sama dengan salah ngon Quran ku. Kenapa? Dia insanun dia, uhiya ilaihi. Itu Muhammad. Baik Muhammad bin Abdullah ataupun Muhammad nyang na dalam asyhadu an la ilaha illallah, itulah Muhammad. Dia itu insan. Kalau dia insan, dia makhluk. Bék na terpaham Muhammad nyoe kon makhluk nangku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sesudah Nabi Muhammad adalah neupeugét lé Allah Taala keunoe keupeue nangku. Yang pertama, uhiya ilaihi, atoran udeb dan atoran mawöt manusia neuatô lé Allah, peutrön bak Nabi. Pakon lé Allah Taala hana tiek lam dada ureuëng maséng-maséng tanpa neujadikan nabi lé Allah Taala. Langsong, langsong, langsong Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Allah Subhanahu wa Taala adalah neupeutrön karena kalam Allah hana mungken jiteurimong lé bandum ureuëng. Han ék mé kalam Allah lé bandum ureuëng, bék lé manusia, bukét ancô Teungku. Maka dengan karena yang demikian, lôn tuan peugét perbandingan. Muhammad Rasul baik Adam sampai Muhammad. Kalau tegangan lampu di jalan adalah trafo, Teungku. Trafo, Teungku. Kalau trafo tegangan listrik nyang gohlom jitamong lam trafo dari gerak mesin jitamong dalam, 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 kan 220 megawatt, Teungku. Tapi mungkin 330 sekian, Teungku. Oleh karena yang demikian, mesin yang digerak di mesin listrik itu akan menghasilkan sinar. Lalu kemudian dalam ilmiah ureuëng listrik adalah ipasang trafo. Dari sekian tegangan jitrön 220. Kemudian ureuëng meukat kacang barô dari 220 geupeutrön 110 bloe trafo barô Teungku. Meunyoe tegangan 220 geuikat bola meukat kacang, ancô rak, ancô kaca Teungku beukah hai theun. Pakon tegangan tinggi bola ubeuet. Oleh karena yang demikian dalam masalah tauhid Teungku, dalam masalah hukum, lôn tuan lagée neukheun lé Abu Ketua MPU, lôn tuan telah dikeue Abu likot, pat nyang hana saré neupeusaré, pat nyang hana beutôi neuceup pulang lé Abu Teungku. Oleh karena yang demikian, apabila memang dalam segi nyan wajib tayakini lé geutanyoe nyang bahwa Rasulullah neukirém lé Allah Taala untuk menyampaikan risalah. Cara Rasulullah neupeugah risalah takalon bak neujok, "Uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi." Peue nyang neujok lé Allah Taala kepada Rasul hana teutudit lé geutanyoe. Uhiya ilaihi, apapun gerak, baik secara gerak pribadi atau secara gerak merupakan untuk mé kepada hamba Tuhan dan kepada umat Nabi. Aleuh teurimong lé Rasulullah peue nyang neujok lé Allah Taala kalon bak ujong jih. "Wa umira bitablighi ma umira bitablighi." Neuyue peutroh nyang hak peutroh. Na muphom Teungku neuyue peutroh nyang hak peutroh? Bama neujok lé Allah Taala Muhammad neujok, neujok, neujok peue nyang neurasa lé Allah peureulée-peureulée neujok mandum Teungku. Aleuh nyan neuyue peutroh kon ubé nyang ka neujok. Peue cit neuyue peutroh toh nyang hak peutroh. Sama dengan makna, nyoe tapeutroh keu umat, nyoe tinggai keu gata. Seakan-akan meunan Teungku. Artinya nyang kheun keu umat tapeutroh keu umat, nyang kheun keu gata tinggai keu gata. Tatanyong apakah ileumé dan atoran syariat nyang neupeutrön lé Allah Taala kepada Nabi Muhammad na nyang salah, na nyang beutôi? Bandum beutôi Teungku. Tapi pakon neuyue peutroh lé Rasulullah lé Allah Taala kepada umat ladôm nyang ladôm tinggai keu droe teuh? Karena Allah Taala sangat maklum dengan ilmu nyang kadim. Peue nyang neujok mandum gohlom teuntée nyoe po mandum Teungku. Hana teuntée po mandum Teungku. Meunyoe meunan, meunyoe tajok takak lôn tuan Teungku, teuntée troh bak khauri. Di sampéng khauri biasa, khauri rayeuk, lheueh makan lumpu-lumpu na geupeugét kira-kira jih cuci mulut. Cuci mulut na nyang dari kuéh dan cuci mulut na nyang dari rujak Teungku. Meunyoe cuci mulut kuéh nyang leumiek-leumiek geukoh biôk lé mak geusuleueng keu babah aneuk miet lam nikeue Teungku. Nyoe kah biôk nyak beh na keudroe. Meunyoe cuci mulut rujak geubi keu aneuk miet, keu aneuk miet salah, ma tukang bri hana beutôi Teungku. Tanyong peue racôn geukeubah lé ureuëng peugét rujak, makanan Teungku, tapi makanan ureuëng chik keu makanan aneuk miet Teungku. Na muphom Teungku? Meunyoe tabi rujak keu aneuk miet dan kheun kon makanan, peue salah bi? Salah bi, salah aneuk miet peue salah ma? Ha, itu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Meunyoe takheun, meunyoe keuneuk pajoh rujak nyan preh rayeuk keuh, singoh ka pajoh. Ka meulayi hamel nyan dak hana kalakée lôn bloe rujak kah. Yoh aneuk miet beuet, bék jok. Itu insan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu kemudian daripada Rasulullah, neupeugah lé Imam Abi Hurairah radhiyallahu an, ka neujok keu lôn lé Rasulullah dua boh eumpang ileumé. Nyoe saboh eumpang, nyoe saboh eumpang. Saboh eumpang nyan neupeugah ka abéh lôn ruwah mandum. Ubena nyang hak lôn ka abéh lôn peutroh, lôn peutroh. Keupada Rasulullah neupeutroh pada Abu Hurairah. Neujok ileumé Rasulullah jok keu Abu Hurairah, pasti beutôi. Teutapi nyang saboh teumpat, saboh macam ileumé ka abéh neupeugah, saboh macam teuk neupeugah. Meunyoe lôn peugah ileumé nyoe bak umum, ikoh takue lôn. Meunyoe lôn peugah saboh eumpang teuk, ikoh takue lôn. Pakon ikoh takue? Kon meunyoe lôn peugah sampai ikoh takue, han lôn peugah. Meunyoe lôn peugah payah ikoh takue. Bahasa saboh eumpang teuk, meunyoe lôn peugah salah ideungoe lé ureuëng. Maka Abu Hurairah hana keubah saboh eumpang teuk. Apakah ileumé nyang neujok lé Rasulullah kepada Abu Hurairah salah? Beutôi Teungku. Cuma peue makna jih? Abu Hurairah layak teurimong dua boh umpang ileumèe, saboh keudroe, saboh tinggai keu ureueng laén. Muphom lôn peugah lagèe nyan? Ya. Jadi, dengan karena yang demikian, ilmu yang menyangkut dengan ilmu agama demikian. Satu. Yang kedua, agama nyang troh kepada geutanyoe nyoe adalah agama tabligh. Makna agama tabligh, meusidroe hana nyang cok huköm bak Allah Taala nangko. Peutreun bak Rasulullah. Umum jih persen nyang terbanyak, bahkan kira-kira jutaan manusia hana nyang cok ileumèe bak Rasulullah nangko. Nyang cok ileumèe ngon Rasulullah masa Rasulullah, watèe udép Rasulullah, nyang na di sekitar Rasulullah. Di geutanyoe laén hana tacok. Cuma ilmu Allah neupeutreun kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah wafeuet neupeusalin kepada sahabat. Sahabat wafeuet kepada tabi', seterusnya kepada tabi' tabi'in. Kalau demikian, meunyoe kon nyang di dalam babah Rasulullah hana tasie. Nyoe, nyoe. Bak soe nyoe? Bak keu ureueng gampông nangko. Meunyoe bak ureueng gampông nyoe meunan, bak keu ureueng gampông kon meunan nangko. Peue makna nangko? Tadi di Hasan Mideh nyoe na khauri nangko. Saboh nyang khauri, Pak Geuchik, Teungku Imum, Abu Ketua MBU Bireuen peugah khauri nangko. Meunyoe hinoe di Hasan Mideh keunan geunan geupeugah sikét bak surat undangan, nyan kureueng sehat Teungku peugah undangan nangko. Keupeue nyan, keupeue neupeugah sikét, nyak tatuho jak, nyan sangka ka lôn hantom lé jak rumoh droeneuh. Tapi neupeugah sikét kan keu ureueng binéh gampông nangko. Nyang undang hideh Langsa. Nyang undangan hideh Medan, nyang undangan hideh Singkil, supaya keupeue nyak ikalon sikét. Muphom sikét nyoe? Sikét nyoe adalah peutunjuk jalan nyang meuho rumoh. Teutapi adalah ureueng po gampông hana payah sikét. Rasulullah adalah neupeutreun lé Allah Taala Quran dan hadis, na payah neupeugét peunjelasan lom nangko. Po rumoh hana payah lé, treun muphom laju bak Nabi nangko. Itanyoe po rumoh peue kon nangko? Kon po rumoh nangko ureueng rantau. Ih, pat tutoe Allah ngon geutanyoe. Taneuk muphom tutoe Allah Taala, geutanyoe ureueng rantau. Lheueh na sikét-sikét sajan tatanyong, nyoe, nyoe kira-kira plueng panyang nangko. Nyan sikét lam jaroe nangko. Nyoe meunoe meuhuköm lagèe nyang keuneuk peugah lé kitab, nyan ka na sikét sajan teuh. Meunyoe meunan, lam tauhid geuboh dalil akli kon untuk subut. Teutapi huköm akli dalam tauhid adalah mengisbat barang nyang ka subut. Allah na hana payah deungon akai manusia ri, hana payah deungon dalil akli, deungon dalil akli. Allah ka peugah, "Innani anallah la ilaha illa ana." Allah teuga hana payah pakai dalil akli, bahkan karena dalil akli itu adalah memang kon untuk na, tetapi untuk peuleumah na. Kesimpulan apa? Agama ya, iteumé Tuhan. Han iteumé nyoe pakri, nyang agama teutap nyoe. Han iteumé kon, nyang agama teutap kon. Teutapi untuk dapat barang nyang ka nyoe beuiteumé nyoe, maka pakailah dalil akli. Barang kon nyang iteumé kon, pakailah dalil akli. Bèk na peumikiran adalah tauhid pakai dalil akli diragukan, karena itu tidak ada masa Rasulullah. Nyoe meunyoe trok bak tingkat nyoe muphom, tatanyong siketit. Meunyoe na lôn meuundang droeneuh keudeh, hana lôn peugah sikét, tuho jak. Hai meuhana hana tuho peugah sikét, hana tuho jak, peureulèe cit keunoe. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat dan para hadirin, Rasulullah adalah neupeusalin, neupeusalin, neupeusalin. Di na treuk neupeusalin, lagèe droe peugah bunoe nangko. Di na mutu ureueng teurimong. Meunyoe 'oh tingkat ureueng teurimong para sahabat, Rasulullah tukang. Mutu jih di miyueb nyan pakri, sahabat keucè. Di miyueb nyan pakri, tabi' keucè. Di miyueb nyan pakri, tabi' tabi'in keucè. Trok bak geutanyoe jinoe soe keucè nangko? Rasulullah teuikat. Meunyoe Rasulullah teuikat, ikat ureueng meukat kacang bak meusen, bak taloe di jalan. Gohlom geuikat ureueng-ureueng angoh meusen-meusen habéh. Hana geubuet. Pakri cit bloe trapo 110 nangko. Bloe trapo 220. Nyak imbang antara tegangan adalah dengan adalah masukan arus. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, salah-salah ikat. Lheueh jiikat lé ureueng nyan ka itarek garéh meunan, teuka geutanyoe nyang pat nyang leubeh gèt hu. Bèk neutarek nyoe malap, tajak ikat keunan nangko. Ureueng peugöt salah, peue ureueng yue ikat nyan hana gèt timang nangko. Cuba nangko. Awaknyan ipeugöt tegangan tinggi nyak sép. Karena bervariasi tukang pakèk. Na nyang pakèk rumoh 220, na nyang pakèk meukat kacang 110. Sama dengan lé geutanyoe tauko droe teuh, lôn ureueng meukat kacang, peue ureueng kira-kira kon. Ureueng meukat kacang, ikat bak trafo 110 nangko. Lôn kon ureueng meukat kacang, ikat bak trafo 220. Lôn kon hinan, ikat langsong nangko. Toh nyang beutôi nangko, meusaboh hana salah. Cuma nyang salah pakri cit, teknis kheun nyoe adalah salah aridi kon salah zati. Sehingga meunyoe ureueng tanyong pat salah, kon keunan lôn ikat, kon keunan ikat salah. Sama dengan jih hana imbang teumpat nèkat ngon meusén tukang teurimong. Nyan teuka salah Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila beginilah datang dan demikian Rasulullah lé Allah Subhanahu wa Taala, maka kembalilah Rasulullah neusampaikan ajaran kepada para umat, kemudian lheueh nyan kepada ujong, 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 peue atra nyang peugah, kiban nyang na bak Nabi, kiban nyang na bak para sahabat, kiban nyang na, nyang na, itanyoe taikuti lagèe nyang ka na bak ureueng nyan mantong. Satu. Yang kedua, tingkat manusia beda. Yang saboh macam beda adalah langsung maklum. Saboh macam di teungoh baru maklum. Yang saboh macam adalah tingkat rendah baru maklum. Oleh karena yang demikian, sebelum kita lakukan adalah ikatan. Sebelum tagunakan, kalon dilèe pat lôn ikat ngon soe lôn peugah hubungan. Lagèe nyoe lam agama Teungku. Na atoran nyang peureulèe geupeutroh keunoe lam gampông hana pribadi ureueng peunduduek geuundang lé presiden keudeh Teungku. Paleng-paleng tingkat rayeuk geuundang gubernur Teungku. Bahasa nyang hideh ngon bahasa gubernur menyatu. Kemudian kira-kira nyang bacut teuk gubernur geuundang bupati, karena adalah bupati teurimong bak bahasa gubernur. Kemudian bupati bacut teuk geuundang camat, bahasa bupati muphom lé camat. Camat geuundang geutanyoe Teungku. Tatanyong nyang bahwa nyoe kon atra presiden, atra droeneuh Pak Camat, atra droe lagèe camat peue atra hideh Teungku. Langsong geutanyoe nyang di Asamidon geuundang lé presiden geuundang. Meunurot Teungku dekat, muphom bahasa jih Teungku? Hana, meunyoe hideh hana muphom, tawoe keunoe peue tapeugah Teungku. Tapeugah di barang hana muphom, nyang reuloh geutanyoe jak peue ureueng deungoe nyang jauh Teungku. Itu aja. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila memang demikian dasar yang menyangkut dengan akidah, maka turunlah agama sama dengan lagèe pengajian nyang ka na lagèe nyoe geukheun tastafi, beuna tauhid, beuna tasawuf, beuna fiqah di dalam jih. Apakah meuklèh-meuklèh Teungku? Nyoe uroe nyoe mamai dengan tauhid mantong Teungku, hana mamai ngon fiqah. Nyoe singoh mamai ngon fiqah mantong, hana mamai ngon tasawuf. Nyoe lusa mamai ngon tasawuf mantong, hana mamai ngon fiqah ngon tauhid. Batin lôn sang meunyoe lagèe nyoe ka pakai weuek-weuek agama, hana gèt gura lé Teungku. Hana gèt gura lé, walaupun na meutuléh hakikat, syariat dan tarekat Teungku. Tulisan bak kitab nyang tek-tek geutuléh Teungku. Terkecuali bak kitab rayeuk nyang teuseurah deungon lé ureueng rayeuk Teungku. Kitab tek-tek syariat nyang mangat lôn tuan peugah peue makna syariat, bahan pokok. Nak na muphom bahan pokok Teungku? Dong, beudiri, rukuk, iktidal, sujud, saleuem, 13 rukun. Nyoe syariat Teungku. Ka geuseumayang? Gohlom. Kemudian peue makna tarekat? Sistem penggunaan bahan pokok. Makna sistem penggunaan bahan pokok kiban? Aqwalun wa af'alun, nyoe bahan pokok. Muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim bi syara'il makhsusah, nyoe tarekat Teungku. Meunyoe memang rukun 13 ka na cara keureuja ka muphom, sama dengan di sah lah seumayang sidroe ureueng dan leupah tuntutan, geukheun hakikat. Meunyoe nan ci seumayang, seumayang hakikat sigoe, bèk dong, bèk rukuk, ci peubuet sidroe Teungku. Hana peue peubuet Teungku, takheun teuk nyan seumayang gata, seumayang aneuk miet, seumayang hakikat hana payah. Nyan adalah tanda beu keuneuk seumayang Teungku. Itu makna hakikat Teungku. Contoh nyang na jinoe nyang paleng dekat lôn tuan peugah Teungku. Ét masa ubit-ubit lôn tuan adalah memproklamirkan kemerdekaan menyambut hari tanggal 17 Agustus, tarék bendera di lapangan terbuka Teungku. Di mana lapangan bola kaki hinan tarék bendera. Laén pat na, sapat tan Teungku. Ubena mandum geutanyoe dan bina pimpinan ureueng nyang na lam daerah umpama teumasok aparat negara, jak keunan Teungku. Jinoe. Padum pat peurayeuk Teungku? Angkatan darat bak lapangan, angkatan udara di ateueh, angkatan laôt ideh Teungku. Nyang penting bendera bie ék. Sama dengan merupakan aturan, kamu angkatan udara AURI, kibar bendera merah putih di udara. Gata sebagai kira-kira angkatan laut Fakhri AU, tolong kibar di dasar laut. Dan gata sebagai ureueng angkatan darat AD, gleng bak lapangan Teungku. Meuikat teuh keuhinan na syariat, na tarekat, na hakikat. Toh syariat Teungku, beuna tabong bak rueng di awak laôt Teungku. Tabong raya ipakè bak rueng. Na alat ngon tôp mata bak mata jih. Na kira-kira alat bak ujong jaroe, ujong gaki, boh kipèk-kipèk mandum. Nyan syariat Teungku. Teutapi eunteuk troh syariat pakri, pakè teuh tarekat. Pakè tarekat, tabong bak rueng iboh Teungku. Atra nyang seulop mata hinoe ipasang. Atra nyang meukeumè keupah bak ujong jaroe ipakè. Plup ilop lam laôt. Jeuet ilang bendera miyueb Teungku. Jeuet, itu hakikat. Syariat na, tarekat hana Teungku. Sama dengan hakikat troh, han troh. Nyoe nan langsong ilôn lôn grob bak laôt, lôn jak gleng keudeh bendera bak laôt pakri. Maté hana payah grob Teungku. Pakon? Karena troh bak tarekat hana meulalui syariat Teungku. Teutapi lheueh pakai alat, lheueh na alat, pakai beutôi, plup iglong. Jiglong di punggong laôt, saban lagée awak glong bak lapangan bola kaki, hana beda. Awak udara kalon. Peue treuk nyang jeuet keu syariat, alat. Alat nyang na di udara itu, na bajée terjun, na mandum. Kemudian lheueh pakai pakri, berfungsi semua jih. Begitu itulak dalam pesawat, trok iteugang krek untuk kembang payong. Ha, trok. Itreun lagée geutanyoe treun ateueh teumpat rumoh biasa aman. Semuanya itu sampai kepada hakikat, troh bak tujuan melalui syariat, melalui tarekat. Karenanya, hakikat tanpa syariat dan tarekat adalah hana gét, hana gét item muphom nunggu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kemudian kembali kepada pokok. Muhammad dilahirkan adalah sebagai sahib dan pembawa syariat. Kemudian adalah ajaran pertama nyang neuhôi lé Nabi peue treuk. Ajaran pertama nyang neujak lé Rasulullah kepada para umat adalah untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa Taala. Padit thon neuhôi manusia itu mentauhid manusia oleh Allah Taala. Cara tauhid, lam kitab Masaila geutuléh, "Awwaluddin ma'rifatullah." Makna makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Kitab tek niku, kitab rayeuk hana biasa ada teupeu niku. Sama dengan kitab ubeut nyan rukun seumayang 13 lam kira-kira matan Takrib kana. Ente troh lam Tuhfah 13 cit niku. Cuma geupeuluwah bacut teuk, nyang gadôh 13 han niku. Sama dengan i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, sira ureuëng na Tuhan na. Lôn poh keu meunyoe na, adak neupoh pih hana lôn ubah. Sudah i'tiqadun, meyakini Allah ada, pakon geuyakin na Tuhan lé ureuëng Islam, karena na. Ka glah, golom. Pakri cit barô glah, muwafiqun lil haq. Pakon geuakui na, jawaban jih dua. Saboh salah, saboh beutôi. Pakon akui na Tuhan, nyak na, salah. Pakon akui na Allah, karena na, beutôi. Geutanyoe taakui Allah na, pakon taakui na Tuhan, karena memang na. Kon uroe na geutanyoe na Allah niko. Alheuh nyan keudua sesudah taakui na, geutanyoe pakon akui na Allah, karena na. Kiban akui Allah Taala sidroe, pakon akui sidroe, karena sidroe niko. Balek macam tu, keupeue akui na Tuhan, karena nyak na. Kiban na sidroe, kiban na sidroe, meunoe pakon nyak sidroe niko. Meunyoe meunan taakui na nyak na, salah. Taakui na karena na, salah. Taakui na karena na, itu nyang beutôi niko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kiban bentuk na nyang troh bak Allah, na zat, na sifeut, na buet. Beda dengan peue treuk nyang na bak manusia. Na bak manusia lheueh gadôh lawan, lheueh gadôh hana. Na bak Allah Taala kon payah lheueh gadôh lawan, pakon karena hana lawan. Pakon geutanyoe na, karena ka gadôh hana. Pakon carông, karena ka gadôh bodoh. Pakon kaya, karena ka gadôh miskin. Pakon teuga, karena ka gadôh lapée. Tatanyong bak Allah, pakon geutanyoe taakui Allah teuga, kon karena ka gadôh lapée. Pakon taakui Allah Taala adalah carông, kon karena ka gadôh jahé. Peue cit taakui Allah Taala teuga, pakon karena bak Allah hana lapée. Keupeue akui Tuhan na iéleumé, karena bak Allah hana jahé. Pakon taakui bak Allah Taala na, karena bak Allah hana sifeut hana niko. Sama dengan pakriban taiktikeuet, nyang na taiktikeuet na lagée na, nyang hana taiktikeuet hana lagée hana niko. Meunyoe nyang na taiktikeuet na tapi kon lagée na, hana lom beutôi. Barang nyang hana taiktikeuet hana kon lagée hana, hana lom beutôi. Rumoh nyoe hana karu, aneuk miet hana. Rumoh jéh hana karu, aneuk miet hana. Ulôn tuan tamong uroe nyoe, tuan nyang pakon seungut that dua boh rumoh, neupeugah lé Abu Musi inoe. Nyan ban dua boh rumoh teungku nyan rumoh ureuëng hana aneuk miet teungku. Peue muphom bak ulôn tuan? Jeuet ban dua boh rumoh ureuëng malée, jeuet ban dua boh rumoh ureuëng hana lé aneuk ka abéh ban dua, jeuet saboh hana lé aneuk, saboh phon kon hana aneuk teungku. Nyan muphom bak ulôn tuan satu daripada lhée teungku. Nyang beutôi pakri, beutôi payah teupeue kiban rumoh nyoe. Rumoh nyoe hana aneuk pakon, phon kon tan. Oh, hana aneuk kana malée. Jéh pakon hana aneuk, hana aneuk kana keureue rayeuk ka jak peugah rumoh droe jih. Barô beutôi, itulah muwafiqul lil haq. Mengaku na karena na lagée na. Meunyoe kon meunoe muphom pakri, nyoe hai tem dalam pandangan hukum tauhid. Karenanya para hadirin dan sidang jamaah yang terhormat, kembali kepada Allah Taala nyan ban. Ka meuteumé mukhalafah? Ka meuteumé beda Allah Taala dengan alam? Pat beda? Beda fil wujud. Na Allah beda dengan wujud dan na alam. Kalau pada wujud beda, na Allah hana sa ngon na manusia, maka Allah nyang ka tayakin na juga hanjeuet sa ngon manusia nyang ka tayakin na. Manusia na model bak na. Uroe Senin, poh 6 beungoh, payah operasi dan lahé di Masen Mideuen. Manusia adalah carông, pajan phon carông, kiban beuntuk carông, peue sabab carông, na model. Teutapi peue treuk nyang na bak Allah Taala hana jeuet tatanyong pajan, kiban, dan kira-kira pat. Karena Allah Subhanahu wa Taala adalah zat nyang hana teuikat deungon zaman, hana teuikat deungon teumpat, dan hana teuikat deungon kaifiat. Hanjeuet meukaifiat Allah Taala nangku. Pakon hanjeuet meubeuntuk? Karena kaifiat itu beurangkat daripada bahan. Nyang kana uroe nyoe lagée nyoe beuntuk teumpat duek, lagée nyan beuntuk teumpat dimiyueb, lagée jih beuntuk teumpat nyang na tenda. Semuanya jadi potongan karena justru bahan. Bék na bahan meusaboh kiban model, hana model. Sa. Nyang keudua, karena memang lagée nyoe beunda teudiri pakon, maka bak teumpat peudong nyoe harôh na tanoh. Sangkira bék na tiang, bék na meja, bék na sapeue, na peureulée tanoh bak peugét memang nyata nyoe, hana peureulée. Bak peugét mimbar na peureulée tanoh, hana payah nangku. Bak peugét meuseujid na payah tanoh nangku. Tuan-tuan nyang bak teungku nyang peugét meuseujid na payah tanoh bu? Meuseujid? Hana. Nyang payah beuna tanoh watée taneuk peudong meuseujid ka. Ban keuneuk kueh uruek lé teungku toh ataupun lé Abi Munsyik geutanyong lé tukang, pat teukueh, geutanyong keupeue uruek takueh, peue peugah. Keuneuk peudong meuseujid pun keuneuk pasoe batée ngon seumai keunan nangku. Kon keuneuk pasoe meuseujid, meuseujid ka baroe kana lé ureuëng nangku. Pakri cit pat takueh keupeue uruek, pasoe seumén, pasoe batée, pasoe beusoe, pasoe anoe nangku. Nyoe nan nyang jilakée keu uruek kon meuseujid nyang lakée keu uruek. Pakri cit seumén, tanoh, batée, beusoe. Meunyoe nan kareuna jih na bahan maka icok teumpat. Meunyoe nan beda, Allah Subhanahu wa Taala na Allah hana ta'addud, hana bahan. Na Allah Taala hana meuhajat dari peue bahan. Na Allah Taala hana meuhajat soe peujeuet. Kareuna meunyoe na payah bahan, tatanyong beuna ureuëng peujeuet. Anoe ka meudumpok, utoh bék troh, ék lheueh rumoh jipeugah nangku. Keumudian utoh tiep uroe geujak, anoe pih bék na meusaboh seumén, ék jeuet geupeugah, nyan pih han nangku. Meunyoe meunan geutanyoe adalah lagée nyan nangku, na bahan neupeugét lé Allah dari peue, dan na Allah tukang peujeuet. Meunyoe meunan, maka bak watée nyan pat geutanyoe neukeubah lé Tuhan. Sama dengan bahasa ét, na geutanyoe meuhajat keu gob, maka watée lheueh na geutanyoe meuhajat keu gob. Nyan bahasa teungoh lheueh na muphom nangku. Na taméh meuhajat keu seumén, keu batée, keu anoe, nyang meuhajat keu gob. Maka taméh nyang kana meuhajat keu gob pat iduek. Meuhana pat iduek hanjeuet. Sabab bak na jih na gob, barô na jih, barô na laén, lheueh na jih meuhajat keu peue laén. Nyang ingin tatanyong, bak Allah na bahan nangku? Hana. Tarkib Allah Taala hana. Sama dengan qiyamuhu binafsih bak Allah Taala. Apabila Allah hana bahan, sama dengan Allah, wujud Allah hana gob sajan. Meunyoe Allah, wujud Allah hana gob sajan, Allah nyang ka takin na, na meuhajat keu gob? Cuba nangku. Toh gob asai nyang kon droe nangku. Sama dengan geutanyoe duek kursi nyang gob. Aleue peuman tenda nyang ka na miyueb nyoe gob. Kursi nyang na di sinoe nyoe gob nangku. Pakon taduek payah duek geutanyoe, sabab dalam tuboh geutanyoe na gob. Ci keupinah nangku, pinah asoe, pinah tuleueng, pinah kulét, na peureulée kursi, sampai saboh bilén nangku. Pakon ka habéh tapinah gob nangku. Meunyoe nan nyang meuhajat keu teumpat adalah kareuna na peue laén. Ingin tanyong bak Allah Taala na peue laén sajan neuh? Hana. Meunyoe hana keupeue teumpat? Sabab na bahan peureulée keu teumpat, sabab na bahan peureulée keu model. Di antara model pakri bak ureuëng, teudong. Di antara model adalah teuéh. Di antara model manusia meujak, di antara model manusia duek lagée duek teungku, di antara model manusia duek lagée duek teuyak awai, di antara model lagée duek teuyak akhé, di antara model lagée duek abu dan duek lôn tuan uban. Nyoe model duek cit nangku. Meunyoe meunan nyoe mandum-mandum bak Allah hanjeuet na nangku. Hanjeuet langét, hanjeuet wék-wék akhé ateueh kursi nangku. Meunyoe na Allah Tuhan di langét, ka meuteumpat, meunyoe na wék-wék, na kaifiat nangku. Maka paham-paham nyang lagée nyoe pakri, bék peugah nangku. Pakon? Na lagée bahasa ureuëng rayeuk, bahasa ureuëng rayeuk beda ngon bahasa geutanyoe nangku. Meunyoe na meunyoe taneuk meututoe bahasa rayeuk, sere-sere rayeuk nangku. Meusapat ngon aneuk miet, harôh bahasa aneuk miet. Khitabun nas bihasabi uqulihim nangku. Meunyoe han troh nyang ka pakri, maka tatakot bahaya. Meunyoe taikot Allah Taala geuduek lagée duek droe geutanyoe makna lam sigoe teuk nangku. Meunyoe duek lagée duek droe nyang geuneuk muphom bak droe nyan pakri, hana model bak Allah, peue bak Allah hana sa model nangku. Allah hana sa ngon manusia, hana sa Allah ngon manusia, peue bak Allah Taala hanjeuet na sifeuet sa nangku. Bak Allah hana sifeuet sama nangku. Panyang, peuet, bulat, tincu, ubeut, rayeuk, hana model bak Allah. Meunyoe meunan bak Allah Taala kon hana jeuet sa model, hana model bak Allah. Mengingat Allah hana model, pakon hana model? Karena hana bahan. Pakon hana model? Karena memang hana dasar ureuëng peugét. Pakon Allah Taala hana peureulée teumpat? Karena hana bahan. Maka dengan sendirinya Allah na, tetapi kiban na, terserah Allah Taala na. Nyoe kon tingkat rendah, tacok manyang, tingkat manyang bacut bak niku. Kiban keu tingkat manyang, Tuhan na, kiban pulang bak droe kan. Lagée nyan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila tapulang keudroe nyang na Allah, maka hana payah ubah-ubah pakri. Itu menurut tingkat ilmu dan tingkat keyakinan. Meunyoe sesuatu nyang hana, nyoe ka makam ateueh nangku, kon makam rendah. Hana sapeue na nyang na Allah Taala nangku. Nyan kon bak peugah jeuet nangku. Lam itikeuet lagée nyan, lam peugah meunan, dalam bawaan meunan nangku. Tapi tanyoe uroe nyoe eunteuk keu singoh han sép breueh, uroe nyoe ka teusah. Na peue laén nangku. Uroe nyoe ka tadong 5 minét hana troh RBT, berarti teuingat ngon peue lôn jak, na peue laén nangku. Bak ureuëng jéh hana peue laén nangku. Meunyoe bak ureuëng nyang ka troh bak tingkat hana sapeue na laén nyang na Allah, maka ureuëng nyoe jeuet peugah ju barangkapeue. Pakon laén hana ngon sa nangku. Sa ngon ureuëng, ureuëng hana nangku. Sa ngon makhluk tumbuh-tumbuhan, tumbuh-tumbuhan hana. Sa ngon peue laén, peue laén hana. Man tatanyong bak ureuëng nyan hana sapeue na, tatanyong rumoh keu na bagée. Na nangku. Moto rumoh le, le na keu peue laén. Beda ngon na geutanyoe nangku. Istilah dalam ilmu akidah adalah na nyang diapét lé dua hana geuanggap hana nangku. Na nangku. Saboh barang nyang na tapi kana jiapét lé dua boh hana nangku. Sidroe ureuëng carông, jiapét lé dua boh nangku. Peue dua boh? Gadôh bangai yôh lam carông, sa. Nyang keudua, bék troh bangai di lheueh lé carông, dua. Nyoe geutanyoe teuduek uroe nyoe. Syarat beuka gadôh lahé likot balée, hana lé. Dan bék lé troh meuninggai nangku. Nyoe na geukheun, nyoe na nyang lagée nyoe geukheun. Al-wujud bainal adamaini adam, geukira lam ileumé ureuëng nyan nangku. Na nyang jiapét lé dua boh barang hana geukheun hana nangku. Meunyoe meunan bak Allah Taala hana jiapét lé dua boh hana, hana iduek kira-kira adam qabla wujud dan hana iduek adam ba'da wujud, karena Allah wajib qidam baqa. Meunyoe meunan Allah Taala seulalu na, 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 na sabe. Uroe nyoe tahitong Allah na, ci surot baroe. Na? Na. Surot uroe likot? Na. Surot uroe likot? Na. Ubé ék tasurot ngon peue meurumpok nyoe? Ngon na. Pajan hana meurumpok ngon hana? Karena hana-hana nangku. Wujud na Tuhan, mustahil hana. Bak Allah hana sifeuet hana. Jadi ubé ék tasurot meurumpok ngon na sabe-sabe. Itulah geukheun lam kitab qidam. Uroe nyoe na, singoh mantong Allah Taala na, ukeue na, sabe-sabe meurumpok ngon na. Han meurumpok ngon hana meusigoe pih, han. Pakon bak Allah hana sifeuet hana. Maka geukheun baqa. Itanyoe na, tasurot baroe na, tasurot likot na. Umu nyang ka 60 pakri, 60 goe surot meurumpok ju ngon hana nangku. Umu nyang barô 20, 20 goe surot meurumpok ju ngon hana. Pakon meurumpok ngon hana? Karena bak geutanyoe na dua boh sifeuet. Na, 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 hana nangku. Pi beumeusapat na ngon hana hai tem. Bak Allah saboh sagai sifeuet nyang na. Wujud adam adalah mustahil bak Allah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka dengan karena nyang lagée nyoe, Allah adalah payah tayakin lé geutanyoe zat nyang na, tetapi hanjeuet tanisbah kepada Allah Taala adalah yang tidak Allah Taala yang sama dengan makhluk. Sudah. Kemudian apabila Nabi nyang lagée nyoe neuangkat lé Allah Taala menjadi rasul, dan kemudian rasul nyoe adalah tukang nyang neumé syariat lé Allah, neumé syariat lé Allah Taala kepada umat, maka dengan sendiri jih, peue atra nyang neumé phon lé Rasulullah, neupeurkeunal Tuhan. Muhammad, peugah sigoe sét keu hamba lôn dan umat gata, Tuhan na. Toh Tuhan nyang tapeugah adalah lôn nyang hana soe peujeuet, lôn nyang hana teumpat, lôn nyang hana zameun, lôn nyang hana model. Inilah Allah Subhanahu wa Taala. Lalu geutanggapi lé ureuëng nyan bak watée nyan, "Muhammad, beurani that gata tayue ubah kamoe bék seumah peue laén, tayue seumah Tuhan gata. Padahai bahan Tuhan kamoe indah, na nyang peugét dari patong, na nyang peugét daripada méuh, na nyang peugét dari pirak, na nyang peugét dari mutiara, macam beuntuk bahan bangunan, bahan patong nyang peugét lé ureuëng musyrik Makkah. Maka kandra nyan mandum teuanggab hana gét kamoe seumah, meutanyong bak gata, Muhammad. Peue atra neutanyong, Tuhan gata peue bahan? Sehingga Tuhan gata peue bahan, meunyoe meupeue bahan di kamoe meuseumah laju, karena tana leubeh gét bahan Tuhan gata. Tapi Tuhan kamoe nyoe bahan, na lom bahan nyang dateueh daripada nyan?" Peue nyang jaweueb lé Allah Taala nangku? Nyan hinan cok keusimpulan. Nyang jitanyong lé ureuëng musyrik, peue atra bahan Tuhan gata, peue nyang jitanyong soe gata nangku? Ci nangku jaweueb. Kiban nangku? Peue bahan Tuhan dan soe gata tanyong, tukang tanyong nyan, nyang tanyong peue nangku? Itanyong peue bahan. Nyoe, peue atra bahan Tuhan, beusoe, méuh, pirak, kana nyan nyang tanyong. Antée neujaweueb lé Allah Taala, peue neujaweueb? "Qul huwallahu ahad." Peue jaweueb? Allah hana bahan. Ka meunan, Teungku? Allah hana bahan, itulah ahad. Allah hana bahan. Meunyoe meunan, ka itanyong soe gata? Meunyoe itanyong soe gata Muhammad, lôn Muhammad, Teungku. Kembali kepada pertanyaan dengan jawaban. Meunyoe jih itanyong nyoe jaweueb, berarti hana timang jaweueb ngon tanyong, Teungku. Nyang itanyong peue bahan, jaweueb pih, yaitu adalah pakri. Allah hana bahan, Teungku. Meunyoe itanyong soe gata, lôn jaweueb. Maka peue atra tajaweueb? Karena nyan peutreun teuk qul huwallahu ahad. Pakon keu meunan? Karena nyang itanyong soe, kon itanyong soe gata, peue bahan Tuhan gata. Neujaweueb lé Allah Taala, "Huwallahu ahad." Tuhan adalah hana bahan. Walaupun istilah geutanyoe Aceh, Tuhan itu satu. Karena meunyoe na bahan, hana satu, Teungku. Karena makna ahad la ta'adduda. La ta'adduda, hana bahan peue atra jadi dan hana dari siapa yang menjadikan. Karena Allah Taala wajib wujud. Kesimpulan kalau demikian adalah Allah wujud mutlak. Makna wujud mutlak hana meuikat ngon zameun pajan, hana meuikat ngon watée pat, hana meuikat ngon model kiban, Teungku. Pakon hana meuikat ngon tanyoe? Karena hana bahan. Peutoe bacut teuk ngon akai, Teungku. Peutoe bacut teuk, Teungku. Di ateueh, di miyueb, di luwa, di dalam, dekat, jauh. Nyan teujadi watée lheueh na bangunan, Teungku. Ét pageue keunoe lampôh meuseujid. Ét pageue keudeh luwa lampôh meuseujid. Keudeh ateueh, keudeh miyueb, keunan adalah uneuen, lagée nyoe ubeuet. Ata nyoe talheueh mandum, Teungku. Talheueh pageue, talheueh meuseujid, dan nyang teuh luwa, Teungku. Peue tajaweueb? Gohlom na meuseujid, nyang teuh luwa meuseujid? Hana, Teungku. Gohlom na meuseujid, nyang teuh ateueh meuseujid? Hana, Teungku. Lheueh peugét, jéh luwa nyoe dalam, jéh ateueh nyoe miyueb. Sebelum Allah menjadikan alam, Allah ka na, Teungku? Ka na, Teungku. Nyan bak watée nyan di ateueh miyueb, Teungku. Man baroe nyoe peubuet cit ka u langét jak duek ateueh arasy, Teungku. Baroe jih hana ateueh, hana miyueb, hana luwa, hana dalam. Jinoe ka umpat, Teungku. Sama dengan geutanyoe, awai lôn jalan ka na gohlom peugét rumoh. Jinoe ka lheueh rumoh barô, woe keunan, Teungku. Nyoe hudus keuh, Teungku. Intiqal dari satu kaifiat kepada satu kaifiat. Maka bahasa nyang lagée nyoe pakri, meunyoe bak geutanyoe hana jeuet peugah bahasa nyoe, Teungku. Pakon nyang muphom keudeh, nyang muphom hideh. Sama dengan teuh nyang beutôi. Zat nyang hana potongan teutanyong bak sidroe ureuëng, kiban model gobnyan, hana neutuoh. Pakon keu hana neutuoh, hana model. Sidroe ureuëng nyang hana rumoh inoe di Asam Bideuen, pat rumoh droeneuh nyan, hana neupat. Pakon hana neupat, hana rumoh. Jadi saboh ureuëng nyang itanyong lé ureuëng laén, pat rumoh hana geuteupat, karena gobnyan hana rumoh, itu beutôi. Sidroe ureuëng nyang itanyong kiban karena hana model, maka hana geutuoh, beutôi, Teungku. Meunyoe meunan, barang nyang na potongan hana teutuoh potongan, carông bangai nyoe. Barang nyan na teumpat, itanyoe hana teupat teumpat. Carông bangai jih, Teungku. Teumpat keunan, itanyoe hana teupat sidroe teuh, bangai keunan, Teungku. Pakri cit, gobnyan na teumpat, beutateupat, nyan geukheun carông lam sagoe nyan, kon lam carông bangai meusaboh dôn. Kemudian adalah barang nyang hana teumpat, itanyoe tateupat teumpat sidroe teuh, nyoe carông bangai, Teungku. Sulet. Nyang droe buet Allah hana model, itanyoe tatukri sidroe nyoe, kiban neuduek wék-wék aki. Nyan tatukri model Tuhan, padahai Allah hana model, Teungku. Allah hana teumpat, itanyoe tateupat sidroe di langét, padahai Allah hana teumpat, Teungku. Tatanyong sigoe teuk, carông bangai, Teungku. Jadi dengan karena nyan, bék ngon atra bangai bagaih asai lôn bak ulée tanyoe, Teungku. Pakon analisa ureuëng nyang hana sép seumiké lam tauhid, bék nyan rhot keu geutanyoe. Berhubung karenanya, periksa dulu kada garis dasar mukhalafatuhu lil hawadis, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Meunyoe meunan peue cit, itu adalah salah dasar. Yang kedua adalah salah kira-kira jih aridi. Salah aridi lagée hareuem sôk bajée bak ureuëng ihram. Ureuëng ihram hareuem sôk bajée, ya. Tawoe keunoe tapeugah, laén huköm ureuëng jak u Arab. Gobnyan hanjeuet sôk bajée sidroe geuh. Hanjeuet sôk bajée kon kareuna ureuëng, kareuna ihram. Uroe nyoe teupeuleuh ihram, sigoe sét teuk jeuet sôk bajée, Teungku. Hareuem atra nyan pakon? Kareuna kon po, sigoe sét teuk jeuet keu po, meukon lagée nyan, Teungku. Contoh, Teungku, bi bu kreueh keu aneuk miet bak ureuëng nyoe kiban, Teungku, cocok? Hana. Payah tapéh. Até troh bak usia ka watée umpama jih, ka watée 80, tabi bu kreueh cocok? Meunyoe nyan peue nyang salah, Teungku? Salah bu peue salah meunan ureuëng bi, Teungku? Salah ureuëng bri, Teungku. Pem saja kira-kira jamé nyang hana igoe, meusti ulôn tuan hana igoe. Abu, peue keupeue makanan, makanan barang kreueh-kreueh mé u rumoh. Nyang ka diak ilanya, Teungku. Martak geutanyoe jamé bu bok u rumoh, nyan pih jih lé nyan cit Teungku. Nyoe nyan kon salah bu, kon salah barang kreueh. Pakri cit cara atô kon keupo jih. Jadi bèk meupaké teuk hana gèt jagong teutot, keu sawa. Keu ureueng tuha. Ka aneuk miet, meunyoe kon teutot hai pajoh Teungku, nyang paké pakon Teungku. Jadi dengan karena nyan nyang barô bèk jeuet keu karu pakri, nyoe hon aneuk beuet keu aneuk miet, teuk lé bacut Teungku. Nyoe hon neubi keu ureueng tuha, beulumpok bacut duek tagun. Walaupun istilah gulèe hana jeuet that lumpok gadôh gizi kheun. Beumeukrup-krup di pajoh, meunyoe ureueng pajoh meuigawa, meunyoe ureueng pajoh hana igawa. Tiep uroe nyan tagun, hai keupeue meunoe tagun kuah lôn hana jeuet lôn pajoh, nyak bèh gadôh gizi bapak jih Teungku. Manggèt gadôh gizi tapi hana jeuet pajoh ilôn jeuet. Soe göt tapeulara gizi ngon hana jeuet pajoh Teungku. Itulah huköm Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, meunyoe lagèe nyoe model sabe-sabe pakri, di ibu peulara gizi, di bapak hana jeuet pajoh, padit treb itu rumoh tangga nyan nyang hanco Teungku. Ma meunyoe hawa teuh that pakri, meunyoe nan karab masak bacut pinah tanyoe saboh piréng. Taseubôh 15 minèt teuk, nyoe keu bapak nyang leumoh. Ban dua pu hasé, pakon hai meunan mantong Teungku. Bèk takheun hai lôn tagun dua boh beulangong keudroe nyoe. Hana payah dua boh beulangong Teungku. Ka sideungoe rot masak nyang meukruk-kruk, pinah saboh piréng. Nyang keupeue tapinah, keudroe lôn. Aneuk nyan ka lheueh tapinah keu gobnyan pakri, nyoe lôn peumeugleh keu droeneuh nyoe, keupeue neupeumeugleh keu lôn, idroe hana tapajoh keu ureueng, sateue lôn boh keu ureueng keudroe lôn. Jadi nyang paké kira-kira dua boh beulangong tagun beusaboh masén saboh keu ureueng keupeue Teungku. Hana gèt meunan Teungku. Tapi nyang leubeh indah pakri, tagun saboh beulangong, dang-dang taboh geutanyoe nyang jeuet pajoh sira, pinah keu ureueng laén lé beu. Meunyoe nan karu pat karu, dan nyang teutroh kantor hakim, teutroh bak teungku munsyi, teutroh bak kawakeut, pakon karu. Bak tagun kuah Teungku, ureueng nyan beumasén lôn beutabeue. Man pakon hana ubah, beurat dua boh beulangong lôn Teungku, patot karu meunan Teungku. Nyan uroe nyoe han tateumé rumoh nyan singoh han lusa tan. Nyang ujong pakri, payah udeb hana rumoh Teungku. Ikhém teugab Teungku. Jadi bèk peukhém ureueng ramé buet Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, selama mungkin menyatu, tolong menyatukan. Tapi sistem adalah kon dalam artian meunyoe salah pokok baru hapus. Salah dasar, salah zati. Tapi meunyoe larangan aridi, takalon aridi mantong, larangan tetap berlaku. Gohlom tahalul, gohlom tawaf, gohlom sa'i, gohlom kru'uk, ijak ihram tetap hareuem buka dan jeuet su bajèe. Tapi ka lheueh nyan pakri Teungku. Dan phon ka lheueh tawaf, ka lheueh sa'i, ka lheueh dumpeue, ka lheueh kru'uk. Troh keunoe gampông Wasamidin mantong limot-limot ngon ijak ihram Teungku. Sehat hana sehat ureueng keunoe. Pakon, kamoe ka troh warak, ka meulaén pakaian, meumasôk payah ihram sabe. Pane meunan Teungku. Hideh teungoh jih pakèk, troh keunoe sôk bajèe meunoe Teungku. Bèk hinoe pih sôk bajèe nyoe, troh keudeh pih luweue dalam dan jak tawaf. Ban dua pue nyang ngui Teungku. Beginilah kira-kira dalam penilaian dan kira-kira dalam pertimbangan agama yang menyangkut dengan kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan lôn tuan rasa meunyoe meunan model, geutanyoe troh bak tujuan dan han karu. Karena alah watèe lôn tuan kana, ala kadar, sesuai dengan putra nyang ka harapkan lé Abu Panitia, lalu pada akhir jih, putra nyang ka lôn tuan peugah nyoe hana lom lumpang, hana beutôi, Abu Ibrahim Ladih akan diperbaiki, ataupun memang barang nyang ka lôn peugah nyoe hana salah, Abu akan neupeugét penambahan. Demikian dan terima kasih. Sesi yang kedua yang merupakan pertanyaan bunoe, karena na Abu bèk Teungku laju, Teungku adu pertanyaan keu ulôn tuan Teungku. Karena na Abu. Pakon ngon meunan, biasa manja aneuk karena na ayah, Teungku. Meunyoe na ayah lah pakri, hana kujak ayah. Tapi ayah hana lé, mak hana lé pakri, dak ngon dapak payah tajak Teungku. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Abu yang ka neubi pencerahan yang luar biasa menyangkut dengan tauhid dan ibadah kepada kamoe bersama. Para jemaah sekalian, sigohlom tatamong dalam sesi pertanyaan bersama, tadeungoe tausiah, bimbingan dan arahan yang akan disampaikan oleh gurée geutanyoe yang mulia, Abu Tu di Blang Blahdeh. Pada Abu, watée dan tempat kamoe persilakan. Di akhir majlis, enteuk tanyoe akan taikuti beberapa pertanyaan menyangkut dengan apa yang sudah disampaikan oleh Abu Manan dan juga nanti oleh Abu di Blang Blahdeh. Kepada Abu, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا الجنة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تدخلنا في شفاعته يوم القيامة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا وبارك في حياتنا. اللهم بارك لنا وبارك في أمورنا. اللهم بارك لنا وبارك في مطلوبنا. اللهم بارك لنا وبارك في علومنا. اللهم بارك لنا وبارك فيما رزقتهم لنا، ببركة صلواتنا على رسولك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين. Hana suatu ucapan nyang leubeh baik dan indah bak beungoh uroe nyoe, selain daripada sama-sama geutanyoe panjatkan puji syukur keuhadrat Allah Subhanahu wa Taala, beserta iringan ucapan salah dan salam kepada junjungan geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat-sahabat beliau sekalian, di mana bak beungoh uroe nyoe oleh geutanyoe ka sama-sama taikot akan ceuramah Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh gurée geutanyoe, Teungku Abdul Manan, yang mana penyampaian beliau ini yang dapat mengingatkan akan geutanyoe dan segala apa yang disampaikan itu dapat terekam dalam jiwa raga geutanyoe. Insya Allah, rekaman inilah yang memberi berkat kepada geutanyoe, sehingga geutanyoe menjadi seorang hamba Allah yang benar-benar hamba Allah yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bagi ulôn tuan adalah berkenan hadir sebagai memenuhi akan undangan tokoh-tokoh masyarakat di ateueh kesepakatan masyarakat-masyarakat nyang na di Asam Bidon dan sekitarnya. Undangan terhadap ulôn tuan ini merupakan akan satu penghormatan besar daripada kaum muslimin yang na di sekitar nyoe, yang satu bersatu akidah, saboh akidah, saboh Tuhan, saboh Nabi, satu aliran yang dianut, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah, di mana bak beungoh uroe nyoe ka dapat berhadapan dengan ulôn tuan, dengan syedara-syedara ulôn tuan nyang na bak teumpat nyoe, dengan bentuk yang begitu akrab, duduk berhadapan muka, dada, yang dapat mengikatkan akan hubungan silaturahmi yang berhak geutanyoe doakan, perkenalan, perjumpaan bak beungoh uroe nyoe bak dapat diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai di hari-hari yang mendatang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekali lagi, yang berhak kita ucapkan di mana ulôn tuan dengan syedara-syedara ulôn tuan nyang na di Asam Bidun dan sekitarnya. Jauh sebelum hari ini sudah bersaudara. Bersaudara yang sudah lama, tapi berkenalan belum pernah terjadi. Bak beungoh lah baru tameuturi. Meusaudara ka treb, tapi tameuturi baru uroe nyoe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untung sekalilah na peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uroe nyoe. Nah, melalui peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uroe nyoe, dapatlah oleh geutanyoe tameuturi, sedangkan tameusaudara leupah that-that treb ka. Innamal mu'minuna ikhwatun. Geutanyoe mandum nyang beriman kepada Allah bersaudara. Karena apa bersaudara? Karena diikat oleh dalam suatu ikatan. Syahadah. Mandum-mandum geutanyoe bernaung di bawah syahadah kalimah la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Dengan demikian dikatakan geutanyoe ureuëng muslimin. Innamal muslimin ikhwatun. Ureuëng nyang ka tamong Islam nyan bersaudara. Karena diikat oleh suatu syahadah. Saboh Tuhan, saboh Nabi, saboh akidah. Maka alhamdulillah, bersaudara treb, tapi meuturi nyoe baru. Berhak taucapkan alhamdulillah. Baca alhamdulillah sigoe. Nyoe ka tameuturi, baca alhamdulillah sigoe. Ha, barokon geutanyoe meusaudara, lôn ngon droeneuh meusaudara. Karena diikat geutanyoe bernaung di bawah satu syahadah. La ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Disebut geutanyoe ureuëng muslimin. Innamal muslimuna ikhwatun. Maka bahagia that ulôn tuan. Bahagia that ulôn tuan. Kebahagiaan nyoe nyang tuan rasa, ulôn tuan rasa oleh syedara-syedara ulôn tuan di sinoe geuanggap mubahgia cit. Maka perkenalan bak beungoh uroe nyoe, tadoa bak Allah Taala bak neuabadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai di hari-hari mendatang. Amin ya rabbal alamin. Terlepas daripada hal yang demikian, ulôn tuan nyang bak beungoh nyoe ka hadir. Ya, u Asam Bidun. Ka meurumpok deungon syedara ulôn tuan di Asam Bidun dan sekitarnya. Meurumpok melalui peringatan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka perayaan Maulidin Nabi, peringatan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak beungoh uroe nyoe, nyoe menjadi tarék bagi ulôn tuan untuk dapat tameuturi-turi antara lôn deungon syedara-syedara lôn nyang na di sinoe. Adapun nyang tuan sampaikan oleh tuan dalam majlis pertemuan beungoh uroe nyoe, nyoe tuan rasa nyoe ka cukup syarat dan ka cukup sempurna dalam penyampaian gurée geutanyoe bersama Teungku Abdul Manan. Ya, nyang hana pat lé tatamah. Hana pat tatamah lé. Bila tatamah, kon meutamah, rusak. Lagée umpama jih, sidroe ureuëng nyoe meu'ah ngon droeneuh ureuëng inong. Óh lheueh neupakèk beudak, neupakèk sigala-gala. Óh dudoe tamah pakèk lom, meulileh treuk tajalan uroe. Jadi, hana göt lé Teungku Manan kan? Hana göt lé, ya. Ha, teuma harapan ulôn tuan, peue nyang ka neupeugah oleh gurée geutanyoe Teungku Abdul Manan, ha, nyan meumeureukam dalam até geutanyoe. Ha, tapi reukaman nyoe han mungken deungon sigoe. Beudang padit goe. Jadi bék kali nyoe mantong taundang Teungku Abdul Manan keunoe. Ha, taundang lom. Ha, man sabat nabat. Ha, apabila ka berulang, tetap nyoe akan hana gét gob. Ha, jadi, Teungku Abdul Manan untuk ukur keue. Ha, nyoe cara geutanyoe nyoe, bila geupeurlukan keupada payah jak. Tiga treuk. Ya, payah jak, payah jak. Ya, tapi bék that teupeukaran. Teungku Abdul Manan nyoe ureuëng le. Ha, le ho jak. Ha, dan, ha, ban. Ka lapée si bacut. Bék that teupeukarat, neudeungoe haba lôn peukarat tieb-tieb, tieb-tieb biliem sijak bék. Bék meunan, tieb-tieb sigoe. Jadi bila diundang jak keu meunan, ha? Alhamdulillah. Ya, demikianlah. Kemudian, ya, ulôn tuan ka trok dua langkah. Ya, nyang dua langkah keunoe nyoe berarti sebagai satu penghormatan. Ya, undangan yang oleh masyarakat melalui tokoh-tokoh nyang disampaikan kepada ulôn tuan, nyoe saboh penghormatan nyang geubri kepada ulôn tuan. Maka trok ulôn tuan keunoe bak beungoh nyoe sebagai, ya, membalas penghormatan. Ya, penghormatan. Ya, penghormatan nyang geubri kepada ulôn tuan nyoe, di ateueh penghormatan tersebut oleh ulôn tuan sangat-sangat ulôn tuan rasakan, ya, bahagia yang berhak oleh ulôn tuan kepada Allah, ulôn tuan ucapkan alhamdulillah. Dan kepada droeneuh ulôn tuan aturkan terima kasih. Teuma keumudian ulôn tuan nyoe ka trok keunoe. Ya, meunyoe ulôn tuan neuk peugah haba, ulôn tuan sampaikan apa nyang teusirat kepada ulôn tuan, peue nyang teusirat dalam diri ulôn tuan, itulah apa yang telah disampaikan oleh Teungku Abdul Manan. Tuan rasa cukuplah demikian. Sungguh pun demikian, pun apabila na cit kasak-kasuk, bisik-membisik dalam jiwa droeneuh, nyang peureulée neutanyong bak lôn, jeuet neutanyong. Tapi neurasa watée neutanyong, nah, nyoe meunyoe lagée nyoe beuntuk peurtanyaan, han ék geujaweueb ditu, nyan bék tanyong. Nyang rasa ék lôn jaweueb, nyan neutanyong. Keu nyoe meunan, keu meunan. Ha, ya. Bék nyang ék lôn jaweueb neutanyong. Ya. Teuma meunoe, ya, ban. Han cemburu ureuëng agam. Meunyoe hana ureuëng inong, han cemburu. Ureuëng inong phon teumanyong. Niki tanyong ibu. Peue nyang peureulée tanyong? Ya. Peringatan. Pertanyaan tidak ada yang salah. Bék nyang keu salah, bék nyang teumanyong, hana nyang salah. Tiap-tiap pertanyaan mandum beutôi. Hana salah. Mandum beutôi. Karena pertanyaan memerlukan kepada jawaban. Ya, hana salah jawaban. Nyoe untuk rasa, untuk nak sampaikan nyang laén nyang sangkut dengan masalah-masalah peringatan Maulud, nyoe ka leubeh leungkap dan sempurna geusampaikan oleh gurée geutanyoe Teungku Manan. Teuma peue nyang na kasak-kasuk, Meurdehka lam até nyang peureulée teumanyong, nyan mantong teumanyong. Tapi deungon catatan, neukira-kira nyang ék lôn jaweueb. Meunyoe neukira-kira ék lôn jaweueb, bèk tanyong. Demikian dan terima kasih. Abu, pertanyaan jih ka geutuléh uroe nyoe, lôn baca lé lôn. Oke, bah. Tanyong lé uroe nyoe. Bèk baca. Lôn ulèe lôn mantong. Oke, bah. Soe göt. Soe göt lôn ulèe lôn mantong. Atau baca. Sabab bunoe ka disampaikan bak jamaah. Pertanyaan ditulis hana tajok mik. Iya, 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 iya. Ya. Bagus. Jeuet, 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 jeuet. Satu persatu. Dengan catatan dan peringatan. Ya, keras. Apa yang dipertanyakan kepada ulôn tuan, pakiban jawaban ulôn tuan, bèk angkat u langét. Meunyoe angkat u langét, teupeu. Na bak wewe nyang teupeu. Nyoe jangan berbohong, jangan berbohong. Nyoe utang, utang. Harus ditepati dan dipenuhi. Bèk keudeh. Hana idin lôn. Ya. Na muphom, ya? Ya. Kan gèt that ka jeuet keudeh nyan. Ka meusapat dengan hak dan batal. Wala talbisul haqqa bil batil. Bèk tapeusapat beutôi ngon salah. Peue hana. Nyoe harus diingat. Nah, geupeuék lôn teupeu. Nah, keu mantong sinoe nyan teupeu. Kaphé-kaphé teupeu. Nyang bak mantong teubiet, kaphé mantong lop, teupeu. Nah, nyoe ulôn tuan peujanji. Bèk. Adapun untuk diputar ulangan apabila direkam.